פיין, מען האלט דא דף ק עמוד ב', ממש אויבן די ערשטע ווערטער רבא אמר, לאמיר זיך פשוט דערמאנען וואס אונזער נושא דא איז. אונז האבן באקומען נעכטן אביסל hate אויף די נעכטיגע שיעור, אז איך בין געווען, וואס איז געווען די לשון דארט? ill prepared. אבער איך ווייס נישט ווי אזוי איינער וואס הערט די שיעור יעדן טאג איז נאך surprised ביי אזא. איז שלומי? יא יא ווייל ס'איז שלומי. okay איך האב נישט געוואלט זאגן זיין נאמען אבער anyway איז פיין. by the way איך וויל טאקע וויסן אויב ס'איז דא א difference אין די audio פון היינט און נעכטן. נישט נאר היינט און נעכטן פון כ'האב עפעס געטוישט אין די mic היינט איך וויל וויסן אויב ס'האט געמאכט any difference אין די quality פון די audio. Anyway, איז אונז האלט מיר דא אינמיטן אזא שמועס, די שמועס פון א אונן, so אונז גיימיר אביסל היינט ווייטער גיין מיט דעם בכלל וואס איז א אונן, וואס די גדרים פון א אונן זענען, אבער וואס אונז האבן געזען נעכטן איז געווען א סתירה, די סתירה איז געווען בדעת רבי שמעון, האלט רבי שמעון אז א אונן ברענגט א קרבן פסח אדער נישט? אונז האבן געהאט לכאורה ממש אויף דעם א בפירוש'ע סתירה. האבן מיר געהאט די ברייתות אונטן די עמוד אינגאנצן, וואו דארט איז געשטאנען בפירוש אז רבי שמעון זאגט אז א אונן אינו מקריב, און איינער פון די קרבנות איז נישט מקריב איז אויך א פסח. אונז האבן געהאט א ברייתא פריער וואו עס שטייט אונן אינו משלח קרבנותיו, וואו די גמרא האט פארשטאנען בפשטות מיינט עס אויך א פסח, דאס מיינט אז אונז האבן צוויי ברייתות לכאורה וואו שטייט דא אז רבי שמעון זאגט אז א אונן קען נישט ברענגען קיין קרבן פסח. און מ'האט פארדעם א ברייתא וואס זאגט אז רבי שמעון זאגט אז אנינות לילה איז איז מדרבנן, און ער ברענגט א ראיה דערפון תדע אז א אונן עסט א קרבן פסח. so די שאלה דא איז צו רבי שמעון און דו האלטסט אז א אונן עסט יא א קרבן פסח אדער אונן איז נישט קיין קרבן פסח. so אונז האבן שוין געהאט אויף דעם דריי תירוצים. די ערשטע תירוץ איז געווען. אוודאי רבי שמעון האלט אז אונן ברענגט א קרבן פסח, און אנינות לילה איז מדרבנן, און וועגן דעם קען ער עסן א קרבן פסח ביינאכט. איי פארוואס שטייט אז איינער פון די ליסט פון די קרבנות אז אונן ברענגט נישט קיין פסח, כדי נסבה. מען רעדט בעצם פון א שלמים און א תודה און א חטאת און א עולה און א אשם, אלע קרבנות טאר א אונן נישט ברענגן חוץ פון א קרבן פסח. דאס איז די ערשטע שיטה, כדי נסבה. אז מען רעדט שוין האט מען שוין אריינגעווארפן דארט פסח, אבער מען האט נישט געמיינט פסח. צווייטע שיטה האלט בעצם אזוי ווי די ערשטע שיטה, אז א אונן ברענגט א קרבן פסח און אנינות לילה איז טאקע נאר מדרבנן, און ער ברענגט יא א קרבן פסח, און דאס וואס עס שטייט אויף די ליסט אז א אונן ברענגט נישט קיין פסח, דאס איז שלמי פסח, אבער א פסח proper דאס ברענגט ער יא. פיין. די דריטע תירוץ איז געווען אז ס'ווענדט זיך. ס'דא, אונז האבן געזען פיר תירוצים נעכטן. די דריטע תירוץ איז געווען אז ס'ווענדט זיך. ס'דא צוויי מיני אנינות לילה. ס'דא אנינות לילה פון יום המיתה, איז דא פון יום הקבורה. די יום המיתה איז די די נאכט נאך די יום המיתה איז אסור מן התורה צו עסן קדשים, און וועגן דעם איז א אונן אינו משלח קרבנותיו, און אויך די צווייטע ברייתא וואס זאגט דארט בפירוש אז אז א קרבן פסח איז בכלל די קרבנות וואס א אונן קען נישט ברענגן, דאס רעדט פון די יום המיתה, יום המיתה איז די אנינות לילה מן התורה, און א אונן טאר נישט עסן קיין קרבן פסח. און דאס וואס שטייט אז א אונן עסט יא, דאס איז פון די יום הקבורה, די יום די לילה נאך די יום הקבורה, דאס איז נאר מדרבנן און דארט קען ער עסן א קרבן פסח. דאס איז געווען די דריטע תירוץ. די פערדע תירוץ איז אביי, וואס אביי האט געזאגט אז ס'ווענדט זיך ווען די אנינות, לעולם אנינות איז מן התורה, און א אונן טאר נישט ברענגן קיין קרבן מן התורה. נאר, נאר ס'ווענדט זיך צו ער איז ערשט געווען א אונן, אדער ער איז ערשט געווען א מחיוב געווארן א קרבן פסח. ס'ווענדט זיך וואס איז געשען ערשט. אויב ס' אויב ס'איז אים געשטארבן פאר חצות איז ער געווארן א אונן, אויב ער איז געווארן א אונן איז ער געווארן אסור צו שעכטן א קרבן פסח, און ממילא איז אויס מעשה. מה שאין כן אויב אויב דאס איז מת נאך חצות, איז בשעת חצות האט חל געווען אויף אים א חיוב שיש בו כרת פון מקריב זיין א קרבן פסח, איז דעמאלטס די אנינות קען עס נישט, די אנינות ווערט אוועק געשטופט פאר דעם. דאס איז געווען די פיר תירוצים וואס מיר נעכטן געזען אויף די סתירה בדעת רבי שמעון, און יעצט גיימיר זען די פיפטע תירוץ, רבא אמר אידי ואידי אחר חצות. ולא קשיא, כאן קודם ששחטו וזרקו עליו, כאן לאחר ששחטו וזרקו עליו. אז אויב די מת איז געשטארבן פאר חצות, I'm sorry, די מת איז געשטארבן אין ביידע cases נאך חצות. נאר אויב די מת איז געשטארבן קודם זריקה, איז יעצט טאר ער נישט ברענגען קיין קרבן פסח, ווייל ס'איז אסור פאר א אונן מקריב צו זיין א קרבן. מה שאין כן אויב מ'האט שוין געהאט געמאכט זריקת הדם, איז דעמאלטס איז דאס אז ער איז א אונן איז נישט קיין פראבלעם ווייל מ'האט שוין געהאט געברענגט די קרבן. פרעגט די גמרא, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט. אמר ליה רב אדא בר מתנא לרבא, אכשר שחטו וזרקו את דמו מאי דהוה הוה. איך פארשטיי נישט. ער האט שוין געברענגט א, ס'איז אסור פאר א אונן צו מקריב זיין א קרבן. דער מענטש האט מקריב געווען א קרבן פאר ער איז געווארן א אונן. וואס זאגסטו מיך יעצט? זאגסט מיך יעצט אז ער מעג עסן די קרבן פסח ווייל ווייל מ'האט שוין מקריב געווען די קרבן. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. די קרבן האט מען שוין מקריב געווען. איז די מצוה האט ער שוין מקיים געווען. די כרת גייט ער שוין נישט האבן. איז יעצט פארוואס ביסטו אים מתיר צו עסן יעצט סתם א קרבן? פארוואס? דער מענטש איז דאך א אונן. איז למאי נפקא מינה יעצט ווען מ'האט מקריב געווען די קרבן? אויב א אונן טאר נישט עסן קיין קדשים טאר ער נישט עסן קיין קדשים. וויל זאגן אז אויב אז circumstantially לאמיר זאגן אז לאמיר זאגן אביי פארשטיי איך, ווייל אביי העט זאגן אז לאחר חצות האט חל געווען אויף אים א חיוב שיש בו כרת, איז יעצט איז עס דוחה די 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 אנינות איז נישט חל אויף דעם, משהו כזה. אבער דא דער מענטש ער האט מקריב געווען די קרבן און אלץ איז געווען בסדר גמור. יעצט ווילסטו אים מתיר זיין צו עסן א קרבן, פארוואס? דא איז שוין נישטא קיין כרת עלעמענט, ס'איז נישטא קיין שום סיבה אים מתיר צו זיין צו עסן א קרבן, ווייל די מצוה האט ער מקיים געווען, די כרת איז ער פטור געווארן פון, און יעצט איז ער סתם א אונן וואס עסט קדשים. זאגט די גמרא, אמר ליה רבינא, ניין, אכילת פסחים מעכבא מדרבה בר רב הונא. אז אז נישט נאר די הקרבת הקרבן איז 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 דא אין דעם איינער וואס ברענגט נישט קיין קיין פסח איז חייב כרת, נאר אכילת פסח איז א חלק דערפון. און ממילא. יא, איין מינוט גיב מיך זעהן. Beautiful. יא. איז אבער יא איז על כל פנים איז ווי זעמיר דא? פרעגט ער פאר ראובן'ען אז וואס איז געווען די קשיא? לאמיר לאמיר פשוט צוריק גיין א second. איז רבא האט געענטפערט אז לעולם די סתירה בדעת רבי שמעון איז אזוי. ס'איז ביידע ערב פסח. ביידע מאהל איז עס ממש יום המיתה. נו וואס איז יעצט דא געשעהן? און נאך מער, דו קענסט זאגן אז יום המיתה איז אסור פאר א אונן מקריב צו זיין מן התורה. א אונן טאר נישט מקריב זיין, נאר וואס? איז וועגן דעם אויב די אונן האט נאכנישט געהאט מקריב געווען, איז דעמאלטס טאר ער נישט מקריב זיין, פארוואס? ווייל אנינות איז מן התורה און ס'איז דוחה די קרבן פסח, אפילו עס איז אים געשטארבן לאחר חצות. נאר אויב האט ער שוין געהאט גע'שחט'ן די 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 קרבן בשעת ער האט נאך געמעגט, איז יעצט איז ער שוין אין די נושא, איז יעצט אזוי, יעצט איז די איז די הקרבת הקרבן האט ער שוין איז דארף ער מיר האט ער שוין געהאט געטון, און אכילת פסח, אכילת פסח ביינאכט, די איסור פון עסן I'm sorry, די איסור פון עסן, גיימיר יעצט זאגן איז מדרבנן. So בשעת ער איז א אונן, בשעת ער איז א אונן בייטאג, בייטאג טאר ער נישט מקריב זיין, אבער ער האט שוין געהאט מקריב געווען. איז יעצט לכאורה פארוואס איז קרבן פסח אנדערש ווי אלע אנדערע קרבנות? איז נאר קרבן פסח מעג ער עסן און אנדערע קרבנות נישט? ממה נפשך? איז ער יעצט האט ער א דין פון א אונן מן התורה זאל ער גארנישט קענען עסן, אויב אויב נישט זאל ער אלעס מעגן עסן. איז זאגט די גמרא ניין, אז א קרבן פסח א חלק פון די מצוות א קרבן פסח איז די עסן די קרבן, און היות ער איז שוין מיט איין פיס אינעווענדיג, און ממילא דארף מען אים לאזן ענדיגן, און וועגן דעם איז אויב מען גייט אים נישט יעצט לאזן עסן די קרבן פסח, איז דעמאלטס פעלט אין, איז לכאורה דא א כרת אין דעם, ס'פעלט אין די קרבן פסח, און וועגן דעם דארף מען אים לאזן עסן אויכעט. וואס? ניין, אבער איינער וואס איז א אונן, איינער וואס איז א אונן גייט מען אים נישט לאזן שעכטן יעצט ווייל ער איז נישט אין די נושא. ער איז ארויסגעטשעקט, meaning ער איז א מענטש וואס איז נישט eligible צו ברענגען א קרבן, ער איז טמא בדרך רחוקה, ער איז א אונן, איז ער בכלל נישט אין דעם, אבער ער, דער מענטש האט דא געברענגט, און אויב דו גייסט אים נישט לאזן עסן, עסטו יעצט זיין קרח מכאן ומכאן. און דאס זעט מען, וואס? ניין. אזוי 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 יא אזוי האט אויסגעקומען דא. כ'ווייס נישט. איז לאמיר זעהן. לכאורה נישט. אבער לאמיר זען וואס דא שטייט. זאגט אים רבא דארט, אמר ליה, ציית מאי דקאמר ליה רבך. רבא זאגט פאר רב אדא בר מתנא, רב אדא בר מתנא האט געפרעגט די קשיא אויף רבא, כאילו לויט דיך אז ער האט שוין געהאט געברענגט די קרבן איז מאי דהוה הוה, פארוואס ביסטו אים מתיר יעצט צו עסן א פסח מער ווי any אנדערע קדשים? האט אים רבינא געענטפערט, אכילת פסחים מעכבא מדרבה בר אבינא, זאגט רבא דארט, הער גוט צו, ציית מאי דקאמר ליה רבך, הער וואס, meaning ער רעדט צו רב אדא בר מתנא, הער וואס רבינא זאגט דיך, ווייל דאס איז אמת. נו, מאי דרבה בר אבינא? וואס איז די הלכה ווי רבה בר אבינא אז אכילת פסחים איז מעכב? גייען מיר יעצט ווערן introduced צו אפאר נייע מציאות'ן אין הלכות אבילות. ס'איז דא פיר ס'איז דא פיר מצבים. ס'איז דא יום הקבירה, לאמיר קען גיין אפילו פריער, ס'איז דא יום המיתה, יום הקבירה, יום השמיעה, און יום ליקוט עצמות. וואס זענען די זאכן? so יום המיתה כמשמעו, יום הקבירה כמשמעו. יא ווען ס'איז נישט אין די יום המיתה. און די אלע האבן ערליי אנדערע דיני אבילות. יום השמיעה מיינט אז איינער פאר די שלושים קומט מען אים זאגן אז מת לא מת. איז דעמאלטס דארף ער האלטן שבעה און שלושים פון יום השמיעה. און נאכדעם איז דא יום ה יום ליקוט עצמות. יום ליקוט עצמות מיינט אז די מנהג איז געווען, קען זיין מען דארף צוריק ברענגען די מנהג, ואין כאן מקום להאריך בזה, אז נאך 12 חדשים וואס מען פלעגט טון איז, אז מען האט באערדיגט א מענטש, און די מענטש איז געווארן אויפגעגעסן, און יא, האט decomposed, און נאכדעם איז געבליבן ביינער. איז נאך 12 חדשים האט מען ארויסגענומען דעם מענטש, האט מען אריינגעלייגט אין א קליינע box, אלע ביינער, שיין מסודר, די הענט מיט די פיס מיט די קאפ, שיין מסודר, און די box האט מען געלייגט אין די ערד, אין א קיך, יא אין א אין א אין א הייל אזוי, אויף א shelf, לעבן זיין טאטע מאמע, ברודער שוועסטער, ווייב און קינדער, יא. יעצט, יא נאכדעם איז געשטארבן נאך איינער, אריינגעלייגט אין די ערד 12 חדשים זאל ווערן אויפגעגעסן, נעם ארויס די ביינער, מאך נאך א box, אזוי די גאנצע משפחה איז געווען אין איין אין איין אין איין קבר. ביז ווען איז דאס געווען? דאס איז געווען אין תקופת חזל. בזמן המקרא מיין איך האט מען נישט אזוי באערדיגט, meaning מען רעדט פון אין די תורה איז נישטא קיין זכר פאר דעם. אבער די תנאים און רבנן האבן אזוי געטון. אזוי אזוי איז געווען די קבירה בימי חזל. בדרך כלל מענטשן בלייבן נישט גאנץ. בדרך כלל איינער זאל בלייבן גאנץ איז האט צו טון מיט אפאר factors, חוץ פון צדקות, climate האט א גרויסע חלק אין דעם אויך, די טבע פון די ערד, בדרך כלל זייער רחוק מענטשן זאלן בלייבן גאנץ, אבער ס'איז דא אזא מציאות. יא, ביסט גערעכט, ס'איז דא אזא, מ'ווייסט אויף צדיקים זענען געבליבן גאנץ, רבי מיילעך'ס ברודער איז געווען נאס אין די מקווה נאך. אבער רוב מענטשן זענען נישט, ס'איז א מיעוט, מיעוט שאינו מצוי בכלל. so, אבער וועגן דעם רעדט מען נישט אויף דעם, מ'רעדט אויף די שטייגער, אזוי איז געווען די שטייגער. איז געווען א גרויסע מעלה. ווייל אזוי, צוויי זאכן, ערשטנס איז ישראל נישט געווארן א גרויסע בית הקברות. יא, ווייל סוף כל סוף, דאס איז א גרויסע פראבלעם היינט, אז ארץ ישראל ווערט א ריזיגע, אין א וועלט פון טומאה וטהרה, איז א tremendous מכשול. און סתם, פארוואס זאל מען געבן real estate פאר טויטע מענטשן? דאס איז די real estate פאר די לעבעדיגע מענטשן. ניין, so, בעצם, פיין. איז, דאס איז ליקוט עצמות. so אלע די פארשידענע טעג האבן אנדערע דיני אבילות. so וואס זענען די הלכות? איז אזוי. מאי רבה בר אבינא. דתניא, יום שמיעה, די טאג וואס מען זאגט פאר א מענטש אז ס'איז אים איינער געשטארבן, so דאס הייסט א שמיעה קרובה, ס'דא שמיעה קרובה ס'דא שמיעה רחוקה, דאס איז א שמיעה קרובה, דאס מיינט אין די שלושים זאגט מען פאר א מענטש אז ס'איז אים געשטארבן א קרוב, די הלכה איז כיום קבירה למצוה שבעה ושלושים, אז מען האלט שבעה ושלושים, okay. ווי האלט איך דא? ולאכילת פסחים, אבער בנוגע, meaning א יום השמיעה איז בנוגע צו אכילת פסחים איז עס כיום ליקוט עצמות. so, לגבי שבעה ושלושים איז עס כיום הקבירה. און דהיינו אז ס'האלט געהעריגע שבעה ושלושים. און לגבי אכילת פסחים איז נישט אזוי ווי יום הקבירה. ווייל יום הקבירה לכאורה דא דארף מען אריינלייגן פילן די blanks, יום הקבירה נישט דא קיין שבעה, יום הקבירה נישט דא קיין אכילת פסחים. און יום, by the way, איך ווייס נישט אונז האבן שוין געזען אזא שיטה בכלל. לכאורה האבן אונז נאכנישט געזען אזא שיטה. אז יום הקבירה איז אויך נישט דא קיין שבעה ושלושים. על כל פנים, יום איז דא. איז יום הקבורה איז נישט דא קיין, נישט דא קיין אכילת פסחים, I'm sorry, יום הקבורה איז נישט דא קיין אכילת פסחים, און יום השמיעה איז יא דא. so יום השמיעה איז אזוי ווי, ווי בין איך דא? יום השמיעה איז כיום קבורה למצות שבעה ושלושים, אבער לאכילת פסחים איז די יום השמיעה אזוי ווי יום ליקוט עצמות. פיין, beautiful. אבער אחד זה ואחד זה, סיי יום הקבורה און סיי, I'm sorry, סיי, יא, סיי יום הקבורה, סיי יום ליקוט עצמות, אלע טעג וואס אונז האבן דא יעצט גערעדט פון, אחד זה ואחד זה טובל ואוכל קדשים לערב. אבער דאס מאכט פלעין נישט קיין sense, זאגט די גמרא גופא קשיא. אמרת יום השמיעה כיום קבורה דמצות שבעה ושלושים, און לאכילת פסחים איז כיום ליקוט עצמות, מכלל דיום קבורה אפילו לערב נמי לא יאכל. יא, מיט דעם וואס דו ווילסט זאגן אז, מיט דעם וואס דו ווילסט זאגן אז יום אויף ק' עמוד ב'. מיט דעם וואס דו ווילסט זאגן אז יום השמיעה קען מען עסן א קרבן פסח, זאגסטו אז יום השמיעה קען מען עסן קרבן פסח אזוי ווי יום ליקוט עצמות. לאז לאז יא please. אז מיט דעם מיט דעם אז אז יום דו ווילסט זאגן אז יום השמיעה קען מען עסן א קרבן פסח. so מיט דעם אז יום השמיעה קען מען עסן א קרבן פסח, זאגסטו אז ס'איז כיום ליקוט עצמות מכלל דיום קבורה טאר מען נישט עסן קיין קרבן פסח. נאכדעם זאגסטו מיך אז אחד זה ואחד זה אוכל קדשים לערב עני קדשים. און קלארע קרבן פסח אבער נישט limited צו דעם. איז וואס זאגסטו מיר דא? והוא דתני אחד זה ואחד זה טובל ואוכל קדשים לערב? וואס די מעשה דא? אמר רב חסדא תנאי, so רב חסדא זאגט א מחלוקת תנאים וועלכע תנאים וועלן מיר זען אין א מינוט. און רבה בר רב הונא וואס דעם זעמיר דא אמר, לא קשיא, כיוון ששמע שמועה על מתו סמוך לשקיעת החמה, וכיוון שלקטו לו עצמות סמוך לשקיעת החמה, וכיוון שמת למת גברו סמוך לשקיעת החמה, דאס איז אלץ איין category. דאס איז אחד זה ואחד זה. וכאן לאחר שקיעת החמה. okay, לאמיר דא פארשטיין די תירוץ א מינוט. וואס ער זאגט דא איז אזוי, ס'ווענדט זיך צו ס'איז געווען בייטאג אדער ס'איז געווען ביינאכט. די ברייתא basically האלט לויט רבה בר רב הונא, אזוי קומט, לויט די אוקימתא דא, אז אנינות לילה, חוץ פון יום המיתה אליין, וואס פון דעם רעדט מען נישט, אבער יום הקבורה, יום ליקוט, יום הקבורה, יום השמיעה, יום ליקוט עצמות, ביינאכט איז טובל ואוכל קדשים לערב, נישט קיין נפקא מינה וואס. און בעצם דאס איז גאנץ consistent מיט וואס האבן געזען נעכטן, אז נאך צו ס'איז יום הקבורה, און נעכטן האבן מיר נישט גערעדט פון יום השמיעה אבער די זאכן זענען שוואכער ווי יום הקבורה, אבער אפילו יום הקבורה און יום השמיעה און יום ליקוט עצמות, ביינאכט טובל ואוכל קדשים לערב, נישט קיין חילוק וועלכע קדשים, אנינות לילה בנוגע קדשים בכלל exist נישט, נישט דא אזא זאך, אפילו מדרבנן exist עס נישט, דאס איז אינטערעסאנט, נעכטן האבן מיר געזען אז לכאורה דא מדרבנן, לויט געוויסע שיטות, ווי אונז זאגן מיר יעצט ביינאכט איז גארנישט. okay, okay, fine. אבער אויב, אויב די מת איז געשטארבן נאך נאכן שקיעה, איז פשט איז, נישט גוט מיט די מת, I'm sorry. אויב די מת האט מען באערדיגט, אדער מען האט געמאכט א, ווי מעג מען מאכן ליקוט עצמות? דורך א גוי. ווי מעג מען טון די זאכן? אה, ער געהערט די שמועה. אה. You not understanding what I saying. איך פרעג אז מען רעדט דאך דא י ד ביינאכט. שטימט? י ד בייטאג איז נישט קיין פראבלעם. מעג ער עסן ביינאכט וואס ער וויל. איך רעד, וואס די כאן, וואס די אנדערע תירוץ, וואס איז די אנדערע חלק, ווען איז יום השמיעה, אה, שמיעה, א שמיעה איז א שמיעה, א שמיעה האט נישט צוטון מיט גארנישט, א שמיעה, אויב ער האט זיך דערוואוסט אז א, אונזער שאלה דא איז וואס איז מיט די יום השמיעה, right? יום השמיעה האבן אונז געזאגט אזוי, לגבי שבעה ושלושים האט עס א דין ווי יום הקבורה, יא? און לגבי א קרבן פסח האט עס א דין ווי יום ליקוט עצמות. איז די הלכה איז וואס אונז זאגן מיר יעצט אזוי, אויב האט ער געהערט די שמועה, אויב האט ער געהערט די שמועה ביינאכט שוין, יא? אויב האט ער געהערט די שמועה ביינאכט, מען דארף דא אלעס. איז אזוי ווי, איין מינוט, עס איז נישט אזוי ווי ליקוט עצמות ביינאכט. איז אזוי ווי ליקוט עצמות ביינאכט. מעג מען נישט. ניין. ניין ס'איז נישט, אבער מעג יא. יום השמיעה מעג מען יא. איז יום יום ליקוט עצמות מען מעג יא עסן. טאמער ס'איז געווען פארן שקיעה. דו ביסט wrong. פארוואס מוזטו, פארוואס? ווייל אויב אזוי איז נישטא קיין שום חילוק צווישן, פארוואס דארפסטו מיך זאגן אזוי ווי יום ליקוט עצמות? זאג מיך אזוי ווי יום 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 הקבורה. איין רגע, איין מינוט, לאמיר לאמיר דא אויספירן. איז וכאן לאחר שקיעת החמה. לאחר שקיעת החמה. אז וואס איז לאחר שקיעת החמה? אויב any אנדערע זאך, meaning אזוי, any אנדערע זאך, נו אויב ס'איז נאך שקיעת החמה מיינט עס אז ס'איז בו ביום, נאך שקיעת החמה מיינט אז די נאכט איז בו ביום, right? ווייל אויב מ'האט באערדיגט, אויב יום הקבירה מ'האט באערדיגט איינעם ביינאכט, אויב מ'האט באערדיגט איינעם נאך די שקיעה, מ'האט געמאכט ליקוט עצמות נאך די שקיעה, איז דעמאלטס איז די נאכט איז בו ביום, איז דעמאלטס איז זיכער אסור צו עסן קדשים. איז אין ליקוט עצמות, וואס האט מען געמאכט ליקוט עצמות ביינאכט? איז אויך אסור צו עסן קדשים. איז אויב אזוי האבן מיר דא א גרויסע פראבלעם. איז דאס די סתירה דא? פרעגט די גמרא, דו ביסט נישט געווען wrong דעמאלטס. איז איין מינוט, איז אויב אזוי, איז אזוי. איז אין sense ווי מיר יעצט זעהן איז אזוי. לאמיר לאמיר פשוט מאכן sense פון וויאזוי מען פארענטפערט די ברייתא. די ברייתא זאגט אז יום השמיעה, לגבי שבעה ושלושים איז אזוי ווי, אונז גיימיר זיך נישט רוקן קיין ערגעץ היינט, איך זעה שוין. איז די די יום השמיעה, לגבי שבעה ושלושים איז אזוי ווי יום הקבורה, לגבי אכילת פסח איז אזוי ווי ליקוט עצמות. נאכדעם שטייט אחד זה ואחד זה, ער קען עסן קדשים ביינאכט, דאס איז א סתירה מיניה וביה. איז די תירוץ איז געווען אזוי, אויב די מת איז געשטארבן בייטאג, I'm sorry, אויב די קבורה איז געווען בייטאג, ליקוט עצמות איז געווען בייטאג, די שמיעה איז געווען בייטאג, נישט חילוק וואס איז געשען בייטאג, איז ביינאכט איז מותר צו עסן קדשים. אויב איז די אויב די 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 קבורה איז געווען ביינאכט, טאר מען נישט עסן קדשים ביינאכט. יעצט, ניין, אויב די קבורה איז געווען ביינאכט, קען נישט עסן קיין קרבן פסח. right, אבער אויב ער האט געהערט, אויב איינער האט געהערט ביינאכט האט ער זיך דערוואוסט אז ס'איז מת למת, איז דעמאלטס איז אזוי ווי כיום ליקוט עצמות. וואס הייסט כיום ליקוט עצמות? אז ער מעג יא. איין מינוט געב מיך א second. ניין, איז רשי זאגט, גיב מיך א second. אה, איז אזוי. אה, I'm sorry. איז ליקוט עצמות, ליקוט, איז אזוי. איך פיל ווי איך האב נישט, ווי די עולם איז נישט, די עולם איז נישט מיט מיך בכלל. איז אזוי, ליקוט יום ליקוט עצמות מעג מען נישט עסן קיין קדשים, אבער א קרבן פסח יא. פיין. נאר קרבן פסח. פון אלע קרבנות קרבן פסח מעג מען יא. ווייל די די אבידה איז נישט מן התורה, איז ער דאס. איז beautiful. איז basically איז פיין. איז פרעגט די גמרא אבער אויב די שמיעה איז געווען ביינאכט, פרעגט די גמרא לאחר שקיעת החמה מאי דהוה הוה? דא איז געווען א מענטש וואס האט שוין מקריב געווען א קרבן פסח, עס קומט יעצט ביינאכט הערט ער א שמיעה רחוקה, א שמיעה קרובה, איז די הנחה איז אזוי, בעצם ווען איינער הערט א שמיעה קרובה לגבי שבעה ושלושים האט עס א דין פון יום הקבורה, און די שאלה דא איז, פארוואס האב איך יעצט מתיר געווען דעם מענטש עסן א קרבן פסח? לכאורה, ער האט שוין מקריב געווען די קרבן פסח בייטאג. איז אויב אזוי, פארוואס זאגט מען אים אז ער האט א דין פון יום ליקוט עצמות? פארוואס זאגט געבט מען אים נישט די גאנצע שבעה ושלושים package, די גאנצע יום הקבורה package? פארוואס זאגט מען נישט אז זיין מענטש זאל זיין, א כרת גייט ער דאך anyway נישט באקומען ווייל ער האט שוין מקריב געווען די קרבן. איז על כרחך פון דעם אז איך בין דא מתיר דעם מענטש כיום ליקוט עצמות איך בין אים מתיר צו עסן ביי ביי יום השמיעה, איז ווייל עסן עסן דארף אויך א היתר, נישט נאר די הקרבה דארף א היתר, די עסן איז אויך א סיבה מתיר צו זיין א מענטש אויף אויף א דרבנן'דיגע זאך. איז וועגן דעם שמע מינה אכילת פסחים מעכבא. beautiful. און וועגן דעם זעמיר דא. יא, אונז זעמיר דא געקומען זוכן איינער וואס האט שוין געהאט מקריב געווען א קרבן פסח בהיתר. ווי אזוי ווייס איך אז איך גיי אים מתיר זיין די איסור דרבנן פון עסן קדשים ביינאכט, ווען ער טאר נישט עסן קיין אנדערע קדשים? ווי אזוי ווייס איך אז איך גיי דאס מתיר זיין נאר לגבי די אכילה ווען מען דארף נישט די הקרבה? און דאס זע איך דא, ווייל רבה בר רבה בר הונא, רבה בר רבה בר רב הונא, איז א מענטש וואס האט געהערט א שמיעה קרובה נאכדעם וואס ער האט שוין געהאט מקריב געווען די קרבן פסח בהיתר, האט ער געהערט א שמיעה, איז דעמאלטס בעצם האט ער א דין לגבי יום הקבורה לגבי שבעה ושלושים, אבער מען געבט אים די דין פון יום ליקוט עצמות, וואס יום ליקוט עצמות איז מותר צו עסן נאר א קרבן פסח, איז געבט מען אים די דין פון עסן, פון יום ליקוט עצמות אז ער מעג עסן א קרבן פסח, אפילו ער האט שוין געהאט מקריב געווען די קרבן בהיתר. פארוואס? ווייל איז וואס? אפילו האט שוין מקריב געווען די קרבן בהיתר, וואס איז דא א מקום צו זאגן ער האט שוין נישט קיין כרת ווייל ער האט שוין מקריב געווען די קרבן? און בעצם וואס דארף איך די אכילה? זעסטו דא ניין די אכילה איז אויך א חלק פון די כרת, און אויב ער האט שוין מקריב געווען א קרבן און ער גייט נישט עסן די פסח גייט ער האבן א כרת, וועגן דעם מוז מוז מען אים מתיר זיין. אזוי ווי מען איז אים מתיר אויף א יום השמיעה, איז מען אים מתיר אויף די אנינות אליין, אויף די יום המיתה. דאס בעצם וואס אונז קומען דא זאגן איז אויף די יום המיתה, וואס איז אויב פסח איז די יום המיתה און די מת איז געשטארבן נאך די זריקה וואס דעמאלטס האט ער געהאט געברענגט א כשר'ע קרבן, איז דעמאלטס ביינאכט ווען שוין א אנינות לילה ווען ס'טוישט זיך די situation וואס דעמאלטס טאר מען נישט עסן קיין קדשים מדרבנן, גייען מיר אים מתיר זיין צו עסן אזוי זאל נישט פארפלאנטערט ווערן מיט א כרת. קבירה האט מען דאך נישט מתיר געווען. וואס? קבירה האט מען דאך נישט מתיר געווען. איך האב נישט מתיר געווען ער זאל לכתחילה גיין ברענגן. ניין, טאמער ס'איז געשען בייטאג. וואס? ווייל ער האט בכלל נישט געברענגט. ס'איז דא א חילוק צווישן איינער וואס האט בכלל נישט געברענגט, יא ווען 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 דער מת איז געשטארבן פאר זריקת הדם גייט ער נישט ברענגן, ווייל ער טאר נישט מקריב זיין א קרבן. יא, קל וחומר, שוין. so לאמיר גיין, לאמיר גיין ווייטער. ווי זעמיר דא? רב אשי אמר, וואס איז פשט מ'דארף זיך דא פארענטפערן די ברייתא? אנהייב ברייתא שטייט אז יום הקבירה איז טאר מען נישט עסן קיין קרבן פסח און אחד זה ואחד זה, מאי אחד זה ואחד זה? אחד יום שמיעה ואחד יום ליקוט ואחד יום ליקוט איז טובל ואוכל קדשים לערב. אה, ס'איז אחד זה ואחד זה include נישט יום הקבירה. לעולם יום הקבירה איז אסור צו עסן קדשים לערב. און מ'טאר נישט עסן קיין אפילו א קרבן פסח טאר מען נישט עסן ביי יום הקבירה. נאר וואס מיינט אחד זה ואחד זה? אחד זה ואחד זה מיינט אחד ליקוט עצמות און אחד יום השמיעה. זאגט די גמרא והא דרב אשי בדיתא ס'איז שטותים ועל מכדי. אלא קאי. איך רעד, מען רעדט דאך יעצט פון די יום השמיעה. איז וואס קומסטו מיר דא זאגן? זאגסט מיך אז יום השמיעה איז לגבי לגבי אכילת פסח כיום ליקוט עצמות, שטייט דא אין די רישא אז יום השמיעה און יום ליקוט עצמות איז טובל ואוכל קדשים לערב. איז וואס קומסטו מיך יעצט זאגן אחד זה ואחד זה טובל ואוכל קדשים לערב? כ'האב דיך האסט דאך יעצט געזאגט א האלבע second צוריק. איז אויב אזוי איז בדיתא אלא קאי זה וזה מיבעי ליה אלא שמע מינה בדיתא. פיין. איז האמיר דא געהאט דערווייל צוויי תירוצים וואס די גמרא האט accepted. איין תירוץ אז ס'איז מחלוקת תנאים די רישא און די סיפא צו again וואס איז אונזער שאלה? אונזער שאלה איז צו יום הקבירה, דאס איז דא די שאלה, יום הקבירה, נישט די יום, די לילה, לילה שלאחר הקבירה, קען מען עסן קדשים אדער נישט? און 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 אין די רישא איז געשטאנען א נישט, אין די סיפא איז געשטאנען א יא. וואס איז פשט אין דעם? איז איינס איז א מחלוקת תנאים, איז צוויי אנדערע צוויי אנדערע שיטות, און די אנדערע איז געווען אז ס'ווענדט זיך קודם שקיעת החמה לאחר שקיעת החמה, דאס איז געווען דאס. so לאמיר צוריק גיין צו די מחלוקת תנאים. ווער זענען די דאזיגע תנאים? מאי תנאי דתניא? עד מתי מתאונין עליו? ווען איז אנינות? וואס איז די זמן אנינות? כל היום. די גאנצע יום המיתה. רבי אומר, כל זמן שלא נקבר, ווילאנג ס'איז נישט געווען קיין קבירה. גמרא במאי עסקינן. אילימא ביום מיתה. מ'רעדט פון די יום מיתה אזוי ווי איך האב געלערנט א האלבע second צוריק. מיכדי לית ליה יום מיתה תפוס לילה מדרבנן. ווייל דא וועט אויסקומען אז ס'איז נישט דא קיין אנינות לכולי עלמא, לכאורה, איז נישט דא קיין אנינות ביינאכט. יא ווייל לויט די רבי איז די אנינות נפסק שוין ביי די קבירה, און לויט די רבנן גייט עס ביזן שקיעה. אבער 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 ביינאכט איז לכולי עלמא נישטא קיין אנינות, און די גמרא דאס איז נישט אמת, ווייל ס'איז זיכער דא אנינות לילה מדרבנן, so פארוואס mention דאס קיינעם נישט, דאס איז number one, ותו, רבי אומר כל זמן שלא נקבר, הא קברה אישתרי ליה, מ'האט אים באערדיגט איז געווארן מותר, די דאס, מי איכא דלית ליה באחריתא כיום מר אז די גאנצע יום המיתה איז אסור מן התורה באנינות? איז לכאורה די דאס שטימט נישט, דאס איז עפעס א מאדנע מין ברייתא. אמר רב ששת, איום הקבירה קאי. אז מען רעדט דא בכלל נישט פון יום המיתה, יום המיתה איז באחריתא כיום מר, יום המיתה איז תופס לילה מדרבנן. פיין, cancel, אונז רעדן מיר שוין נישט פון די יום המיתה. יעצט לאמיר רעדן פון די יום הקבירה. האמיר אונז דא א שאלה, די יום הקבירה, ווען גייט די אנינות ביום הקבירה? די רבנן זאגן ביזן שקיעה, רבי זאגט ביזן קבירה, און לכולי עלמא נישטא קיין אנינות פון די יום הקבירה ביינאכט. gorgeous. מתקיף רב יוסף, אלא דקתני השומע על מתו כמלקט עצמות. איינער וואס איז א שומע על מתו איז מלקט עצמות, דאס איז אונזער ברייתא וואס אונז האבן געלערנט א האלבע מינוט צוריק, לגבי וואס? אז איז טובל ואוכל קדשים לערב. עס איז נישט פונקט אונזער ברייתא אבער עס איז ענדליך, די הלכה שטייט אויך אין די ברייתא, אז די הלכה איז אז איינער וואס איז א שומע, איינער וואס הערט א שמיעה, איז אזוי ווי א מלקט עצמות, און איז טובל ואוכל קדשים לערב. מכלל דיום הקבורה אפילו לערב נמי לא. נו. בעצם, ער קומט ממש פון אונזער ברייתא. יא, אונז האבן מדייק געווען די זעלבע זאך פון אונזער ברייתא. אז לכאורה קומט אויס אז יום הקבורה טאר מען נישט עסן קיין, לויט די וואס דו זאגסט אז סיי רבי סיי רבנן זענען מודה אז די לילה נאך די יום הקבורה מעג מען, איז בכלל נישט דא קיין אנינות אפילו מדרבנן, איז אויב אזוי פארוואס זאל נישט מעגן עסן קיין קדשים? פרעגט ער, הא מני, ווער איז די מאן דאמר וואס האלט אז יום הקבורה איז תופס לילה מדרבנן? אלא מאי דו ביסט wrong, מען רעדט נישט דא פון יום הקבורה מען רעדט פון יום המיתה. אלא תירוץ אזוי, עד מתי מתאונן עליו כל אותו היום ולילה, לייג צו א ווארט, די רבנן זאגן כל אותו היום ולילה, רבי אומר כל זמן שלא נקבר. ווען איז דא אנינות ביינאכט? again, אונז רעדן דא פון יום המיתה. so יענקל איז געשטארבן, אדער איינעם אנדערש מאמע, וואס איז די יארצייט היינט? שומז למעלה, ווי הייסט זי? פערל בת עפעס. איז שומז למעלה, זאל זיין א זכות פאר אירע קינדער און אייניקלעך, געזונטערהייט, און איר מאן זיצט שבעה יעצט, די אייבערשטער זאל מנחם זיין די גאנצע משפחה. על כל פנים, איז אזוי, איינער איז געשטארבן, okay? so יענער איז געשטארבן זונטאג, איז די זאך איז אזוי, איז די רבנים זאגן אז אנינות גייט זונטאג און זונטאג נאכט. פיין. דער רבי זאגט איך disagree נישט. במה דברים אמורים, ווען מ'האט נישט ווען מ'האט נישט באערדיגט. אויב מ'באערדיגט זונטאג נאכמיטאג, גייט די אנינות נאר ביז ביינאכט. איז דער רבי אומר כל זמן שלא נקבר. אבל נקבר בלא לילה. פשט איז דער רבי האלט אז אנינות לילה פון יום המיתה איז נישט נישט דא נישט דא קיין אנינות לילה. פיין. so די מחלוקת דא איז צו איז דא אנינות לילה אדער נישט. אויף א אופן וואס איז שוין געווען א קבירה. אמרי רבנן כמאן דרבי ירמיה. אמר, גברא רבה כרבי יוסף לימא הכי. א גברא רבה אזוי ווי ר' יוסף קען לערנען אזוי? לימא דרבי דקולא? ווייל לויט ווי ער לערנט אויס איז רבי לקולא. רבי זאגט אז די אנינות איז נאר די גאנצע טאג, נאר די גאנצע טאג, און די רבנן האלטן אז די אנינות איז יום ולילה. איז אויב אזוי קומט אויס רבי איז לקולא, והתניא, עד מתי מתאונן עליו, די אנדערע ברייתא, ביז ווען איז דא אנינות, כל זמן שאינו נקבר. אפילו מקבל עשרה ימים, ווילאנג ס'איז נישט געווען קיין קבורה אפילו פאר 10 טעג, דברי רבי, חכמים אומרים, אין מתאונן עליו אלא אותו היום בלבד, אז אנינות איז נאר די ערשטע טאג. אין די נאכט. יא. עס קומט אויס אז ווען רבי זאגט עד שלא נקבר קומט ער זאגן א חומרא. אז רבי זאגט אז די אנינות איז אפילו עד עשרה ימים. און די רבנן זענען מיקל זיי זאגן עס איז נאר די ערשטע טאג און נאכט. עס קומט אויס, איז אויב אזוי די אונזער ברייתא אונז זעמיר busy מיט, לויט ווי דו האסט געלערנט האסטו נישט גוט געלערנט, איז אויב אזוי וויאזוי דארף מען לערנען די תירוץ אויך? עד מתי מתאונן עליו כל אותו היום בלא לילה. רבי אומר, כל זמן שלא נקבר, ואם נקבר תופס לילה. וואס? ניין, פארקערט. איז די רבנן זאגן, איז גייט מען swap ן. די רבנן זאגן אז, meaning, פשט איז אזוי, רבי יוסף האט צוגעלייגט די ווארט לילה ביי די רבנן. וואס רבי ירמי' scrape ט עס אראפ, רבי ירמי' זאגט אזוי, מען רעדט דא א מת וואס איז געשטארבן זונטאג, מען האט אים באערדיגט זונטאג. רבי זאגט, אנינות איז, רבי איז די חכמים זאגן, ניין. פארוואס רעדט מען פון יום הקבורה? רעדט פון יום המיתה. ווי גייט חוץ רעדן פון יום המיתה? פשט איז אזוי, די אותו היום פון די היינט איז, היינט איז ביזן שקיעה regardless. מ'האט אים היינט באערדיגט בו ביום. לכולי עלמא איז דא אנינות כל אותו היום. רשי מ'רעדט פון יום הקבורה? יא, ווייל וואס האט רבי געזאגט? okay, so ביי די יום הקבורה, איין מינוט, so שאלה איז דא אנינות פון יום הקבורה, איז רבי זאגט אז פון יום הקבורה נאר דא אן איז פשט בכלל, רבי האלט, איז I'm sorry, די חכמים זאגן, איז לאמיר גיין אזוי, די חכמים האלטן אז אנינות איז דא נאר ביום המיתה, זיי האלטן נישט פון אנינות ביום הקבורה. וואס? יום המיתה? יא. איך פארשטיי נישט ווי דאס פארוואס האסטו נישט געקענט זאגן ווי מיך דעמאלטס. איך ווייס איך ווייס נישט וואס דו קענסט זאגן ווי מיך. ווארט א מינוט, דו מאכסט צופיל noise. איך ווייס נישט וואס דו קענסט זאגן ווי מיך. איין מינוט. איז לאמיר זען. איז לאמיר זען ווי רבי ירמי' זאגט דא. רבי ירמיה זאגט ער תירוץ אויך, עד מתי מסנן עליו כל אותו יום בלא לילו, רבי אומר כל זמן שלא נקבע, דעמאלטס פיין, כ'ווייס נישט, ואם נקבע, תופס לילו. כל זמן שלא נקבע איז בכלל איז דא אנינות. רבי זאגט עס איז נישטא קיין time limit, ווילאנג ס'איז נישט נקבר איז דא אנינות, און די רגע וואס ס'איז נקבר איז תופס לילו. beautiful. ניין, ס'איז מסתם דרבנן אויך, איך ווייס נישט מן התורה. meaning די אנינות לילה פון יום הקבורה איז זיכער א דרבנן. again, די שאלה דא איז אזוי, לויט די רבנן איז, בקיצור, ס'איז פונקט ווי אונז האבן געלערנט, ס'קומט אויס at the end יום הקבורה, ווייל דאס איז וואס רבי'ס point איז. אבער, בקיצור, מ'הייבט אן פון די יום המיתה. דו האסט מיך געדרייט א קאפ פאר גארנישט. דו ביסט א פראבלעם. דו האסט נישט געמאכט קיין קאווע היינט, אלץ האסט זיך אנגעהויבן האסט נישט געמאכט קיין קאווע היינט. okay, איך וויל דאנקן ארי, ער מאכט יעדן טאג קאווע. היינט נישט געווען קיין קאווע, okay fine. איז anyway, איז ארי זאל האבן א רפואה שלימה, און זיין געזונט און שטארק. anyway, איז איז ווי האלט מען דא? תירוץ אחר, עד מתי מתאונין עליו כל אותו היום בלא לילו. פיין. מען רעדט פון יום המיתה. איך זע נישט פארוואס מען זאל נישט רעדן פון יום המיתה דא. רשי זאגט מען רעדט פון יום הקבורה. אה, ווייל קיינער האלט נישט אזוי. so כל אותו היום של קבורה. so אונז גיימיר דא פראבירן צו זען דא וואס די מחלוקת רבי רבנן. ווייל לויט רבי ירמי' קומט אויס לכאורה אז ער נאך אלץ מחמיר. איר קענסט מיר זאגן וואס דו האסט דא פארדינט? איין מינוט לאמיר זען. ותראה צורך. עד מתי מתאונין עליו כל אותו היום בלא לילו. יום הקבורה איז נישט תופס לילו, רבי אומר כל זמן שלא נקבע נקבע תופס לילו, זייער גוט. אויב די אויב די אנינות פון ליל הקבורה איז exist אדער נישט, so beautiful, פיין איז רבי מחמיר. זייער גוט, okay. אמרי קמיה דרבא, וואס? okay. ווייל רבי דארף מחמיר זיין. אונז האבן דאך דא א פראבלעם. רבי דארף מחמיר זיין. יעדער איינער האלט אז נאר יום המיתה איז אסור באנינות. און און רבי האלט כל זמן שלא נקבע. וואס איז געשטאנען אין די ברייתא? וואס אונז קומען דא פארענטפערן? רבי זאגט, רגע לאמיר צוריק גיין צו די ברייתא. ווי איז די ברייתא וואס אונז האנדלען דא? עד מתי מתאונין עליו כל היום. רבי אומר כל זמן שלא נקבע. ווי אונז פארשטיי מיר יעצט אז ווען איז עס נאר כל, רבי זאגט ניין, איז ווי אונז לערנען מיר יעצט, איז די חכמים זאגן כל היום פון די קבורה, און רבי זאגט כל זמן שלא נקבר, וואס by the way, בינתיים יעדער איז מודה דערצו, יא אבער יעדער איז מודה דערצו. ניין, לויט רבנן נישט. לויט חכמים נישט. אוודאי לויט די חכמים. כל זמן שלא נקבר. נאר אויסער נאר יום המיתה בלא לילו, און יום הקבורה בלא לילו. אינצווישן נישט. אזוי דאס איז די מחלוקת. צו אינצווישן יום המיתה און יום הקבורה איז דא אן ענין. לויט רבי איז אויך יום הקבורה יום המיתה ולילה מן התורה. און נאכדעם איז נאר. איז נאר מדרבנן. פיין okay דאס בין איך okay מיט. okay. לאמיר דא פשוט צוענדיגן. פרעגט די גמרא וסבר רבי אנינות לילה דאורייתא? והתניא הן היום, וואס איז דאס בעצם די נושא פון די גאנצע היינטיגע דף אונז האבן נאכנישט אנגעהויבן, אבער הן היום, מען רעדט דארט פון אהרן וואס איז א אונן, רעדט צו משה רבינו, זאגט אים הן היום אני היום אסור ולילה מותר, אבער ולדורות בין יום בין לילה אסור דברי רבי יהודה. רבי אומר אנינות לילה אינו מדברי תורה אלא מדברי סופרים. זעסט אז רבי האלט אז אנינות לילה איז מדרבנן. און אונז זאגן מיר יעצט אז אנינות לילה פון יום המיתה איז מן התורה. זאגט מיר ניין, לעולם מדרבנן היא. אז אנינות לילה איז מדרבנן. וחמתי חיזוק לדבריהם יותר משל תורה. און מען treat עס ווי מן התורה. און וועגן דעם אפילו עס איז technically א דרבנן, אבער עס האט די דינים פון כאילו ס'וואלט ווען געווען א דאורייתא. okay. so, מארגן גיימיר אריינגיין אין ווייטער אין די שמועס. מארגן גיימיר אריינגיין אביסל אין וויאזוי מ'לערנט די פסוקים אין פרשת שמיני. און wow, ריזיגע בלעטער. איין מינוט, so לאמיר פשוט מאכן א פיצי סיכום וואס מ'האט דא געזען. איז האבן מיר דא געזען אזוי, אז אונז האמיר דא אנינות, אונז האמיר געהאט, אונז האמיר געהאט צוויי ברייתות מ'האט געדארפט פארענטפערן, לאמיר גיין פשוט צו די מחלוקת תנאים. אונז האמיר געהאט א מחלוקת רבי און די חכמים ווען אנינות איז. חכמים זאגן כל היום, רבי זאגט. ביזן קבירה. אנהייב האבן מיר פארשטאנען אז רבי קען מיקל זיין אז ביי די קבירה ענדיגט זיך שוין די אנינות. און למעשה האט מען געזאגט ס'קען נישט זיין. ווייל ס'קען נישט זיין, ערשטנס אחריתא קאמר, און כולי עלמא מודה אנינות פון יום המיתה איז מדרבנן, און ממילא האט מען געוואלט פארענטפערן אז אז מען רעדט נישט פון יום המיתה מען רעדט פון יום הקבירה. און למעשה האט רבי יוסף נישט געווען happy מיט דעם. האט רבי יוסף געזאגט אז מען דארף לערנען, וואס איז געווען רבי יוסף'ס מהלך? אז ער האט גורס געווען לילה, אז די חכמים זאגן כל היום ולילה, און רבי זאגט נאר כל היום און that's it. איז למעשה רבי ירמי' געווען זייער upset, ווייל רבי איז מחמיר, ווייל רבי זאגט מקמי דעשרה ימים, so די אוקימתא איז געווען אזוי, אז לעולם מען רעדט פון די יום הקבירה, אזוי ווי ארי האט געוואלט זאגן, אפילו איך האב אים אנגעשריגן, ער איז געווען גערעכט, און איז אזוי, מען רעדט פון די יום הקבירה, און די יום הקבירה איז פשט אזוי, מען רעדט יום המיתה איז פשוט, איז תופס לילו, קען זיין אפילו מן התורה, און finish ט, אונז רעדן מיר נישט פון דעם. יעצט, אונז רעדן מיר דא פון יום הקבירה, און אינצווישן איז אזוי, לויט די חכמים אינצווישן איז גארנישט דא. יום המיתה איז דא אנינות, יום הקבירה איז דא אנינות. וואסערע אנינות איז דא אין יום הקבירה לויט די רבנן? כל היום, אן קיין לילה. און לויט רבי איז דא אנינות פון די מיתה ביז נאכן קבירה, און נישט נאר ביז נאכן קבירה, ביז נאך די נאכט פון די קבירה. ושלום. אה, און ס'איז נישט מן התורה. די אנינות לילה דארט איז נישט מן התורה, ס'איז מדרבנן. ושלום.